Puilano khapang tautai boksong kokto marongkha kisa thangnai salsekango khoroksa Tipra jek omor kasogya Romphrek jamani kokto marok wngkha kokto mani yagulo tini thangwi sawaikya Asrambari halhalini Sara Tiprani working president borom gonang Porsmin Debroma tai subjonal chairman Tapos Debroma tai Tipra Mothani kwbangma adang songbo thangwi sawaikya o Romphrek jamani thaio Romphrek jamani khoktwi jeng tini khonaka je bini darabai thanglai osamotanai hinai osamotanai thamani yagulo bini dara kisa laharo satanya hinai busamani phiaba khoroksa bini bandobi botongo bini bandobi bo bini boyfriend bai malani thamani yagulo phiaba pajona sla phaiye bono ongolok tei yagromboi bono bukhuk mutubi bini yagni mobile sebai bolongo Romphrek oikha bolongo tlangoi bono kwbangma samung sitra tanglaikha tai aboni yagulo bo sak hamnogo klaikha piaba tini susto khlaina bo busawi koktoma bo kok saikna rikha koktoma rok wngkha belai khena wana masingsa narok naiton ri choyawi hapeng tv channel mingti omang flino timungno tui norok ro tangnai ma phaigago Chungtini Tipra Federation ningoi chini Tipra Mothani wings chung sikla bodol chung khanaka thangnai nobomini dino chini bukhuk chini approach koni bukhuk khoroksa bo Romphrek jaka eba rep khaijaka hinai khanaka chung abo khanawi tongmalia chung chini YTF chung ma phaikya tini anlogi phaisopaikya ani khwai district ni YTF ni district president Hiramoi Debroma chini central ni YTF ni central ni secretary tei chini 45 Kongolpur ni chini block president Khwai district ni secretary nakadi tei ani Asrambari ni YTF ni block president Sapi Debroma tei bongni amsai ni chini monitoring committee ni chairman rok vice chairman rok bongni je 45 ni je Kongolpur 45 ni joto leader tongo chung phai sungpaikya khanapaikya bin buphabo saka plus chini je bukhuk bo saikna rikya gotona khe mohai borok bin dara bai puja nainani thamani osamotai nainani thamani saridiki bo hingke naina thangui borok pango amsaio thangmani motai nainai hinui ah jaga thangui borok bere laikha wngka laikha hingke bini dara kisasa samung nangjagui bong no ganani no khoroksa bwrui bini mung hingke Susmita hinui bo saka bono yapar klangmani tongradi ang kisa samung nangoi samung nang tongkha ang kaisa manui painaigra nainai bo samani hingke aboni ulo bo Susmita ni klangkha hingke Susmita erpore bini boyfriend rok logi tongpho Susmita ni hingke bini boyfriend ni logi te 3-4 jona borok tongphun hingke borok bai kisa borok laimani yagulo bo bini boyfriend bai kaisa side o thangui mane kok salainani bai hinui thangui je o je bad baki bini boyfriend ni logi ni je borok tongmani o borok bai bono chini bukhuk no bono yapari klangkha hingke bo phainani lerkha Susmita phainani lerui hingke bini je borok klang thamani tongradi hinui o borok bo chini bukhukjuk no bono berenani logi soka hingke bo saka po ang to norok bai berai maya ang norok sib sini nukya ang berai maya hinui hingke amtui samai logi no borok bini mobile segui bono bukhuk muthubui tamo khaikya bukhuk muthuma logi no bo sendeless wngthakha hingke amtui khaiyokhai bo bukhuk muthuma yaklogi no bo bini sendeless wngthangma pore bo thangui asuk o thang sijaikya bo je kaisa borok no klaijak hingke ah jagani gana gani borok nukha nukowaikhai salaide hingke guardian rok no khobor rwkha guardian rok khobor rwui guardian rok thang naikha erpore bono medical o tlangkha medical tlangma pore doctor rok bono check up khaikha check up khaimai yakole saka bono je physically bono amtui khaijaka hinui hingke ang abono sana muchungo naidi chung o samothai wngthon jekono tere wngthon chung jotono khatung khajakhai chini bwsa wngthon bahamjuk wngthon bwsa mane jotono mane amtui khatung khajakhai no chung jotono ter berai laio kintu amtui berai laimani bisingtwi phano amtui samung sitra rok khaijakmani ba khainai rok abo hai rok hingke belai chaya chung tini YTF ni hingoi chung mono chung tabuk mo takbini ro kok saithangma yagulo chung salaima PSO thangnai salaima PSO thangui chung ah jagani je ayuk mo case ni je ayuk o ayuk bai chung kok salainai mo case busu status tamo wngkha chung sanai jati dati no je muti hai samung sitra khainai borok no jati dati no romoi borok no je India ni IPC ni bisingtwi bongni tam dara tong bongno jati dati no sasti rwui bongno jati dati no justice mani nangthon.